Inis tá sé beagnach thucatlog maidin. Tá muid síos an seo I BLOC I mór na trá I Gaillimh agus tá muid dul ag snámh. So is céir tháinig é. Thosaigh muid mé féin agus cúil cairde é an uirg. Rinne muid obair na gapal agus thuilleadh muid €7,000. Ní mbliana tá muid ag géanamh an rud céine arís. Tá muid ag dul ag snámh gach uile lá I meán fómhair. Síos an seo I Salthill chun bhailiú airgead le meabhairshláinte I NUIG. Tá sé fíor tábhachtach. Níl beirt cólóirí I NUIG do donna 8,000 daltaí atá freastal agus mar sin ceapan go sé antábhachtach. Chun óla seáil is féidir leat muid leannacht an meán sóisialta go háirithe Instagram agus Facebook Coldvember_NUIG. Maithíonn tú ar áras tar éis dul ag snámh chomh maith le sin bíonn an ceach agin tá is seansa chun daoine nua chur in éineacht leat tá pobl mór jazz síos an sin agus le cúnamh bíonn muid in an difríocht a dhéanamh ag an an